Como he sufrido también le he gozado. Un día estás arriba, otros días abajo. Y así en la vida de cruel y curiosa, yo solamente le pido una cosa, que por fortuna nunca me falte la bendición de mi padre y mi madre. Y si quieren mi vida, empiecen a chingarle. Brian Sandoval. ¡Ea! Ser perseverante en esta vida es la